Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile eKYC, beneficiary list, bank seeding status, know your status. Etu la opor te PM Kisan te ki important ase, etu laga opor te ami etu khobor loi ani di ase. Etu tu hoile poila laga video te bi alag alag video te ami etu laga tu already banai na thakibo. Hoile bi aji tu hoile tu etu sob milai kena ki important tu kuribole ase, etu la opor te ami koi dibo, sai thakibi. First te moikhan yate eKYC koi kena eneka ekta option ami khan dikhibo pari ase. Yate click kurina saise koile tu ena dikhibo pari ase, OTP based eKYC koi kena. Yate tu hoile Aadhaar number fill kuribo, ena kurina search kuribo. Jodi yate OTP based eKYC nai koile tu biometric fingerprint kurina eKYC kuribo paribo. Hoile bi aji apni khan ke etu dikhai dia tu hoile tu OTP based eKYC, Aadhaar number fill kurina search kuribo lagibo. Search kurina OTP based eKYC kuribole laga option dikhai di ase. Eneka search kura piche te apni khan ke ena interface dikhai dibo, "eKYC is already done." Etu tu hoile tu eKYC kuri dise koile tu "eKYC is already done" koina dikhai dibo. Aro kura nai koile tu tate continue process eneka jabo. Yate beneficiary list laga ekta option dikhai di kena ase. Yate beneficiary list ke click kuribo. Etu ke click kurise koile beneficiary list koina state, district, sub district, block, village koina eneka dikhai dibo. Yate get reports ke click kuribo. Get reports ke click kurise koile serial number, farmer's name, gender koina tinta column ena dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga naam tu eneka list te dikhai dibo. Aro yate koa nishina 1 to 50 major te first page te pa nai koile tu niche te 1, 2, 3, 4 koina next, next koina search kurina sabo paribo. Aro yate tu hoile tu sobse important ekta ase ki bank seeding status koina, etu bank seeding status ke ekbar ami khan check kuribo. Yate tu hoile tu alag alag bank account apni khan ke dikhai di ase. Yate tu hoile bank seeding status ke check kuribo. Bank seeding status ke check kuribo karne UIDAI ke click kurina "Welcome to my Aadhaar" yate login kuribo. Yate login kura piche te eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile enter Aadhaar number, Aadhaar number fill kuribo. Ena kurina enter captcha code, same to same fill kuribo. Ena kurina login with OTP ke click kuribo. Etu ke click kurise koile yate apni la phone te OTP tu ahi na thakibo. Yate OTP tu fill kuribo. Ena kurina login button ke click kuribo. Eneka login kura piche te aro eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile bank seeding status koina. Aro etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile yate circle bitor te cross di kena ase. Etu tu hoile no bank record found koina. Etu tu hoile active nohoa laga, inactive bank. Apuni laga account tu hoile DBT tu yate Aadhaar seeding tu nai. Etu la hisab te yate cross ena dikhai di kena ase, no bank record found koina. Etu tu hoile apuni laga bank tu Aadhaar seeding hua nai koina dikhai dia la ase. Aro next te sabo. Next te tu hoile yate circle bitor te tick mark di kena ase, congratulations koina. Etu tu hoile apuni laga bank tu active ase. Etu tu hoile India Post Payment Bank te apuni laga Aadhaar seeding tu active ase koina eneka dikhai di kena ase. First wala tu hoile circle bitor te cross thakishe, etu tu hoile inactive ase, Aadhaar seeding tu bank te nai koina. Aro etu tu hoile bank te Aadhaar seeding tu already ase koina active laga tick mark di kena dikhai di ase. Aro yate tu hoile tu know your status koina ekta option dikhai dibo. Yate tu hoile know your status ke click kuribo. Etu ke click kurise koile koa nishina yate bi enter registration number, NL para start kura fill kuribo, same to same captcha code fill kuribo, ena kurina get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile apuni ke phone te OTP ahi na thakibo. Yate OTP fill kurina get data ke click kuribo. Ena click kura piche te personal information koina eneka interface dikhai dibo. Niche te scroll down kurina saise koile tu eneka interface dikhai dibo. Eligibility status koina yate tu land seeding no ase, Aadhaar seeding yes ase, aro eKYC status tu yes ase. Apni khan ke etu tu hoile status bi dikhai di ase. Aro next te saise koile tu 15 installment tu hoile FTO process bi yes ase, aro 15 installment tu hoile already India Post Payment Bank te pai loa ami khan yate dikhibo pari ase. Etu apni khan ke status dikhai dia tu hoile tu already Aadhaar seeding bi thik ase, aro bank account, Aadhaar seeding, aro DBT link, etu khan sob active ase, aro thik thak ase koile tu 15 installment pa nishina pabole ase, aro Aadhaar seeding bi nai, aro DBT link nai, ena ase koile tu, aro inactive account thakishe koile tu next 19 installment etu la payment tu napa hoi jabo. Etu karne para tak tu hoile etia pabole time hoi ase 19 installment tu. Etu karne etia para apni khan bank Aadhaar seeding kuribi aro bank seeding status etu check kuribi. Apuni laga kuntu DBT link nai, kuntu account te, kuntu bank te apuni DBT link kurina ase aro link kura nai, etu khan toh bhal para check kuribi aro sai lobi koina apuni khan ke etu short para etu koi dia ase. Aro yate toh hoile toh next installment payment bank seeding 2025 te pabole laga etu hisab te SBI, Cooperative, Airtel aro Post Payment Bank, Central Bank of India, Axis Bank, etu khan apuni khan ke example dikhai dia ase. Kuntu wala bank te apuni laga DBT link kurina ase, etu bhal para check kuribi aro active rakhibi koina. Aro apuni khan ke aji etu dikhai dia toh hoile toh status toh hodai check kuri thakibi aro 19 installment toh hoile sob thik thak kurina pabo nimite akha kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.